Allahu Nabi Tuhan kita Nabi Muhammad Pagulu kita wahai sahabat tolan saudara wassalamualaikum ya kiwani. Hai dengarkan kiasan kapino mandiri kullu nafsi zaikatul mauti. Hai tiap-tiap dan bernyawa merasui mati tidaklah dapat dibanjalai. Elo lakini bakiro-kiro hari kiamat aku bilo tipu. Zaman berubah dari Nabi Aso matahari terapi daripada matinya mangkulah turun angin yang tangkas Kayu-kayuan sau pemukapih di pustian angin tanah bangka ate sawakatu itu dah jalalapih kan madayo insan bagage-gage yang dalam kalam nyawalalari. Oh alam la kalam nyawalalari tidaklah dapat main memandang. Hai namole alam parang bajumpa bumi na lebah binyapiga. Oi maka jomanina iyo nanina Baitul Muqaddis 10 sawatu Dajjal tadapi lalu kasitu ado sebabnya maka begitu malaikat mahambe beribu-ribu. Itu tandanya kiamat berdiri alimula hilang guru lah mati Tobat dan tidak diterima mulai. Eloklah tobat di zaman begini dan jangan menyesal kemudian dari ini di dunia lanjut ini Kulli
Batin, era si alla ta femboni
Jo kalau si Arif bicara memandang disimpan samonyo disatulkan pandang Ma'ana kuli mahlai tampil jo hilang Ia pandang lagu di dalam bijo Kenala diri siapa dan punya dari situlah dia asalnya Jo kalau dipandang indah berupa Jo kalau dikaku indah terasa Deba itu mana olah si padanya Tuhan Bukan di luar, bukan di dalam Bukan ada berupa dalam putih ada jo hitam dan jangan jo itu kesalahan kalau dipandang orang yang mahal pandang tak sampai lendan laikan pada Tuhan Allah hampir akan mati di sasilah jalan jangan baik itu baik itu sekarang pulo dengan letampu tangkainya oleh Tuhan lama tanam nilai musim pabilo lai kapado nyuru nilai tugo latanyo dekarano jalan nilai banyak simpangnya janji lah kau sampai iyo adalah kau tiba memang ucap kulima kau indah lah Nabi Yasud iyo maliputi tubuh oi nyawa dipandang kalau dipandang iyo orang yang bijak nilai kalau dipandang oh nilai orang yang bijak nilai hilang di mata oh di hatinya tanpa sampai rondo lumpuh nilai mangko bajajak sampai rondo mati iyo mangko bagara sampai rondo buto iyo mangko menampak Samparono buto nilai mangko menampak nilai tando alama para ubat pula nilai agola kontai nilai nayala ombak malipatun nil hawa diti paham talata nilai wahai sudaro oh ya dai dan tolan
ombaklah pulang ke padu lautan. Nanjokan launya lawi dijadikan sampai. Assalamualaikum indahkan kerana Tunyo mana dalam pengajian. di dalam pengajian agama Islam. Kesabarannya mana kita memaham. Wahai sahabat kita dan saudara. Soal pengajian sekian dibaca. Sekian dahulu dari kami berdua. Kinilah tibolah pulau masuknya nende kaman nyambut kayu angkaman jawab tanya. Lamu di kafe eko putih talinya nende. Lamu di bungku eko rasan rasonyo. Asirkan kami menanti jawapan di muka bahasamu. Kamu orang menanti oto di jalan raya. Kok tangikan lasun mama kata lingon nende mejo bea alun le ado. Sop membau anta siapa nende. Anta orang awak, anta orang Cino. Anta orang Jepang, anta orang Belanda. Dena kambang kampi. Pari kawanan di kuenya. Oh memang yo sabana pengajian yo dena lai iyo nantolan tanyo. Sesuai iyo ai nanjo mana iyo jokurina saat angko. Adalah kondisi yo saat kini memperingati maulid oi Nabi kita. Ya itu ai Nabi ona Muhammad iyo ai kunjungan denyo kita. Oh memang dah tidak nala mulai yo ai kapai dari kita. Memanglah sabulan denyo panu hakito basa moyo de bulanyo. Natolani yo de tanyo Kadiyo kami berdua. para karo yo de nyo maulid Iyo iyo ai tolan denyo tanyo. sarato yo de nala de nyo maulud de ba itu bana perbedaannya. Apa iyo ai denyo bana perbedaanyo kaduonyo. Karena di tengah-tengah yo masyarakat ado membaca maulud Nabi. Setengah iyo ai masyarakat ado membaca maulid Nabi. Apa bana yo perbedaan iyo akan naik kaduonyo. Iyo ai minta yo penjelasan kadiri kami yo nan berdua. Oh memang kata panalah singa lanjo suaro kini lana leno leno. Pemandangan iyo ai nanyo tanyo marah mambulu kudu atiku enyo. Barasuai indah di ati kasuato pasinggalang di malam menangku. Sarato orang yang merayokan atau orang yang memperingati iyo nan mula-mula bertamu siapa banayo de namonyo. Aku mana iolah de hikmahnya memperingati maulid nangku. Iyo padoyo abad nan kamaharapu iyo mulo din diperingatinya. Kok ado denalai de batampe di mano bana iyo da udlunya. Iyo tarimu kasih banyak. Oh denala nantanari mo suko. Tetapi sebelum ini kami Iyo emang jawab tanya. ibatanan iyo ay orang Minang. Kanlah iya do bana de mangato. Ko ina iyo nan padobari makan pae kami baduo. Ko ina iyo nan padola ko panabangan kami nan ko jotibo. Ko inanan lagi jari mani alata cincin para mato. Ko indah di pado kapua alata intan para mato. Aku lagi ulana lagi siko ulama banyak yo samparono. Oh memang ulama sataria iyo
ayu menyola di siko menurut kabanan kami lah diterima dari guru-guru dan tua. Memang salah seorang ulama kita, ia nana irit lekasiko, yaitu Buya Marzuki, Buya Labai dan bahasanya. Memang putra lah singgalau, memang mama nala dek kita. Ajaran Buya yo Marzuki, pimpinan pesantren Lubuk Pandanyo. Memang di daerah lah singgalang, beliau bana basuku koto, sakampuang bananan lajo ambo, topan singgalang kami baru. Karena iyo adenyo kami, memang basuku yo koto pulo, apa lagi yo Buya gitu, mama atiku bana di kami baru. Memang di situlah adenyo bana, iyo ayu danal di siko. Beliau baguru kabuya, ku salia pengka di situ banana mengatinya. Kalau dari ringan iyo demikian pulo. Samo batalikannya Burhanuddin iyo kita ne kasadonyo. Iyo basandayo kaula antara tuai dengan kakoto tuo. Memang orang Sataria, iyo ayuranan la disiko, tamas kuatu kanan la silawat, nasadang pasanan lawat naingko. Memang orang Sataria tulen, iyo ay kamila nambadu, kapuaso manan cali abulan, sumayang tarawih 23. Iyo ba itulah denyo bana wirid dan kamilah natarimo. Iyo ay sampai yo saat kini lai bapataikan denyo juo. Katu baju mat baso Arab itu nan bana ne warisannya. Iyo ba itulah denyo bana menjadi pedomanan la de kita. Kalau sumbayang la denyo subuh babunut ay usah yo sampai lupa. Ande kalau nak labah kunut ay putih tali kaulaanyo. Kalau yo dirakaat kado lupa akan yo mama conyo kan tudi tu kala denyo sajo sujud sahawi yo dan hamonyo. Memang itu warisan orang Sataria dengan punyo termasuk menangigo hari iyo menuju harinya. Oh sampai iyo maafin balik 2 kali 7 orang bari namo sampai maafin 60 hari kalau lali onde mati yangko. Iyo kalau sekali yo 1 tahun di bulan Rajab kalau nak lupa sumbayang iyo sampai 10 jamaah di musajid nangko pagi tu iyo denyo bana kaji dari guru-guru tua. Kok tiba denan di bulan Safar iyo demikian pula pai bahasa pakaulaan iyo dek itulah bersama-sama iti hari deraba itu bananan mulo-mulo iyo debian sapa gadang apa kita iyo ai pulo. Iyo kalau ado dewa katu itu jagolah bersama-sama. Memang yo dena saya pengajian kami jo orang lah di siko mencalia orang lah di siko rasul ibu ya masuk pinangku. Iyo kalau lah denyo kita sapa guruan bana kasamonyo. Memang lah pati iya kia telur iyo de sana bangka jago. Karano telur dengan jago lahabi pulo de konco ambo. Karano iyo lahabi
tak tangguh iyo rasa sudah itu. Tetapi sungguh pun deba itu dek kami iyo kamanya tu. Kau pasinggalan di malam kini pulang kampung ke rumah kurang gaenyo. Iyo begitu yo dena sakasara tu ibarat katorang tua. Ibarat yo kabau dan denyo pulang iyo ai kapado kubanganyo. Iyo ai bulia sajo topan singgalang jadi sumando di siku. Iyo ai kapan yo namparalu begitu minta ai kawan ambo saratu tukang yo tasilawai nan barang pitin malam nangko. Iyo dicarikan denyo bana akan iyo ai kawanyo. Ko indah iyo lanang gadih biarpun iyo nan jando. Iyo biar la jando asayo jando la barana igo. Biar gatu dari kami asai banyak indua jauhinya. Andena la biar nandela jando asat inyo barasiha polo. Andena la satu daladenya itu nyo lapor ke apa polisi denyo namo. De ulayo mapabinian jando kini badan niyo nan leta seso. Aku tahu bininan para tamu tantu kita juhotan niayo. Itu iyo nan lawe jangan. Dari tukang curito. Onde nalai manurekan kami. Yang sama tukang yola curito. Yaitu minang lesa kato. Ayo rayo bari banamu. Ini yo mana ada jawaban. Dari kami yo banu. Onde nalai dengan de bismillah kami yo teman jawab tanyo. Nanda pinang iyo ay kabarkahan de kito iyo ay nanpasamu. Oi bianan kito demandang walau iyo kamila na mambaco. Ilayo padola de umumnya ay kito nan hadir di malam nangko. Denan le maro le sapaat yo denan dari junjungan kito. Iyo kan kito nan diharapkan iyo ay kuntua iswa harinya. Antenalai ini yo jawaban dari kami iyo malabado. Dari topan iyo ay lasinggalan sadang kekurangan lasuwaro. Ya itu nandenalai de maulud namulo para tamu. Apa bana dikato dekan maulud itu bana namulo para tamu. Sima yo dekan bana imuko iyo ay nanasamu. Na kami curayo de paparkan iyo sana ko ay denyakonyo. Aratio denan de maulud memperingati hari kelahirannya atau hari dan bersejarah bulan di Rabiul Awalnya. Memang di situ de nyoba namo kasih saratola singajo. Itu maananan de tasire kan muda iyo ay kito baco. Kalau saya tu nanta sure na kami cura paparkan pulo. Masih ngajola de nyobana kapado iyo ay de harinya. Hari apo bana dilahirkan iyo junjungan ay denyo kito. Iyo ay kalaunan de manurui kajian na huyo de sarahnya. Iyo tak lain yo de kaabukan tuju kapado yo de zamannya. Ane mayo de nalai isim makbul itu ne banana mo ala inyo. Ane layo tantu ni nakadua bale. Iyo itu nal kelairanyo. Dua bale rabi undanyo awal. Memang di situ datua harinya. Memang di hari yo de kasubuh junjungan kita yo de lahirnya. Ane nalai kari de kasubuh tantu ado puloi hakikatnya. Karena nanti yo ay subuh
hanangko tantu yo kalam juo karano sasudah denyo kalam iyo ai tumbuh yo detaranganyo adena lai wakatulanyo subuah mahadang yo ai de paginyo wakatu yo denyo kalam mahadang yo detarangyo dilahirkan yo orang nabi di hari dekana suku anangko iyo pertandola denyo nabi mambao umat ka jalan antarangnya begitu nanti yo la denyo banap pengertian maulud denyo nangko tetapi pengertian de maulid danga yo dekan pulo dangala dekan banana kami surakan Joshua tabedo iyo tak lain yo deta bukan mamparingati orang namo iyo dengala deta tujuh ikabake iyo denamonyo ya itu junjungan lanenyo gitu itu banana gitu peringatinya ame mama lahirlah Muhammad yo denan kabukoe kuminangko iyo nang itu nala bedanya iyo kaduonan laduonyo sawakatulai nabi kita iyo kadunia denyo nangko banyak kejadian lade ajaib yo akan tasuo adena banyak dan disampaikan di paranan iyo guru kita la denyo bana iyo ulama kita La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah barulah laci apa di muda makanan malam jobarabah osa malam lai nabi kita otarang manarang nagari Makkah ti enda pulang bakudo kepada membalikan di samalam lai junjungan kita padamlah api orang majusi lah dirantau panjang dulsana bajelo jelo elo gadi puntalai kadang lapon rondo kan liyo kare kan gitu alamin sakato orang bari na banamo la sambung la dengan la sala sudah iko pandeko ado wakatu iyo sa sudah iko tanya la jawab la di mukolan basamo Allah kok senang lagi dalam la kiro-kiro kami kini kabatanyo pulo asakan di sinar dun sana asakan di siku Allah dengan bahasa Nabi Yesus kan banda kini ko kami batanyo sawakatun Nabi nenaya ke bumi nakoi bagaimana bana yo akan kondisinya aponyo bana Nabi kalau ada ulunya siapa bana nan menjadi yo la dukunyo atau menjadi yo hai nyonya bidanyo orang lamanyo sukan yo hai siapa pulo namanya nak Nabi yo siapa pulo karena nyo nabi laki-laki basunnahnya tolong surakan dengan dimu pada bahasamu jadi yo benar lindeh satu itu oleh detai kami nanti malam masang tanyo panjang hingga pulo la bajelo jelo ialah kau senang di dalam dado Allah kau saju hati kiro-kiro
Josuaro nalenu odi kamila tabedo karano kita jarang kasuo Nelai tolong Nela jawab ladenalai sepanjang tanyo Kini kabahibur anta indah bahibur rasuh kabedo Katuan minang laisa kato layo kunjonan lamun Nenek laisa sudaiko Nela jadilah iyo rasonyo Nela kandalah iyo babari Iyo nasana Mbak umuala iyo napanja La ibadat lada iyo katuhan Lada iyo batali Emmasu alaika sarugo Kemudian la iyo nyohari Babi tua la iyo nyopulo Labi tua la iyo nyopulo Nejo patun niyo egara Nilai kami lada iyo tarimbo Nilai konco lada nala sapa duaan Aiko iyo labun ninyo Kantang indah pitolo indah Matang coba dah dia bueju Tasasa ulo masuk sarugo